2017. aasta sügisel oli mul ühe korraga avatud 3 näitust eri kohtades, kõik küll Tallinnas. Et Kumus koos kolleeg Jaanus Sammaga, Vabaduse galeriis ja Jaani kirikus. Kolm näitust korraga, sellepärast, et nad olid tegelikult minu juubili puhul, sinna sisse jäigi juubili kuupäev ka. Siin Jaani kiriku galeriis on mul väljas 2 sarja. Üks neist on valgus ja teine on maa ja taeva vahel. Ma tegin sellise valiku sellepärast, et ma arvasin, et kirikusse need 2 sarja just kõige paremini sobivad. Maa ja taeva vahel see nagu tõesti viitab, et me vaatame ikka vahel kõrgemale. Alati tahaks ole nagu rohkem valgust ja kui päike paistab, olema õnnelikud. See valguse sari ongi niiviisi, et põhimõtteliselt on see Eestimaa maastik, ta ei ole midagi konkreetset, aga nii nagu Eestimaale tüüpiline, siin on eeskätt meri ja taevas natukene on ka puid ja põõsaid. Selle keskmise kollase pildi ma tegin alles enne näituse avamist. Teised pildid on juba mitmed aastat tagasi tehtud. Kuna mulle tundus, et just kollane pilt on puudu, et nagu kollane värv on see valguse värv. Ja teine sari on siis Maa ja taeva vahel. Mina ma samuti leian, et see on Eestimaa maastik, kuigi kus on kivis saar tegelikult idee ma sain Hispaanias. Seal oli niisugune kivis saar, mida ma pildistasin. Ja ega siin suurt vahet ei ole selles mõttes, et motiiv on juba sama. Meri ja taevas. Lisaks on veel 2 tusijoonistust lõuendil. Nende kohta võiks öelda, et nad on pargid. Et see on niisugune puhastatud pargimaastik. Näitusel olid
ühesõnaga ka minu esimesed pildid mõningad. Näitus ei olnud suur, aga ta sisaldas ajaliselt kogu minu loomingut. Ja mulle meeldis, et minu näituse partner Jaanus Sama, kes oli näituse kujundaja, oli sellest näitusest teinud nagu väikese pargi. Seal oli tema suur foto, mustvalge pargivaade ja minu tööd siis erinevates tehnikates. Litad, tuši, joonistused paperil ja lõuendil ja natuke oli ka värvi erinevate tehnikatega seal mängus. Inimesega siis täna tuli edasi ja muusiumi poolt täna teid kõik, et te tulite, aga see on ju Mare. Mul on nii hea meel, et teid on siin nii palju. Mul on tunne, et ikkagi praktiselt kõik minu armsad sõbrad on siin. Ja täna on tõesti üks rõõmuspäev lihtsalt. Nii et rõõmustame koos. Aitäh!
mul kõik ei tule nii sarnased ausalt. See on üsna sarnane, ma leian. Ah, ma praegu näen, mida ma ei teadnudki, et seal ma olen selle läbi tõmmanud, aga siin ei ole. Aga kuidas sulle tundub? Ei, see on parem. Nagu on? Jah. Ah, väga hea. Muidu selle ma saaks ära ka võtta. Aga kui ta nii tundub sulle hea, siis ma saan. Et kui täitsa aus olla, seal on mul tühi lõuel, siit tulevad kahed virmalised. See ja see. Lapsena maal ikka nägi virmalisi. No võt, siit blokist sa leian enam vähem. Suurem osa on tehtud tööd. Aga on ka neid, mida ei ole veel tehtud. Mis on minu viimase aja kirg, nagu öeldakse, valgete linnade helendus ja lummus ongi mind lumanud. Ja need olid kõik värvilised. Valik oligi lihtsalt selline, et teised kaks näitust, nendes oli vähe värvi. Aga Vabaduse galerii olidki nii värvipliatsioonistused lõuendil, kui värvib liiatsi joonistused paperil ja ka offsetlitod värvilised ja ka siiditrükid. Üks seeria oli siiditrükke, samuti värvilisi. Nii et niiviisi ma sain oma tähtsamad lõigud oma loomingust välja tuua ja nagu eri kombel. Kirjanik Viivi Luik kirjutas näituse Valged linnad saateks järgmist. Neid pilte vaadates nägin ma lihtsalt inimese saladust, mida muidu igapäevase elu surve all näeb haruharva. Nägin seda sama saladust, mida iga inimene teiste eest varjab ja mida siiski kõigest hoolimata ja ikka ja jälle väljendab järsku mõni tekst, pilt või helitöö ja mida tajudes mõistad nii inimeste ühtekuuluvust kui ka inimese üksindust. Mare Vindi Valged linnad võtavad kokku midagi, mida eestlane naljalt ei tunnista, kuid mis vääramatult kuulub ja on kuulunud selle maa ja keele juurde. Valged linnad võtavad jälle kord kokku ja väljendavad jälle kord eestlase ärapääsemise igatsust. Kauguste ja võõraste maade ihalust. Mare Vindi poolt väljendatuna omandab see igatsus ühe teatava jaheduse ja peensuse, mis paradoksaalsel viisil rõhutab eriliselt selle igatsuse teravust.